ngoba akufika umoya oyingcwele izaba khona into ezakuqala asoze ingabikho into ezakuqala hayi soze ingabikho into ezakuqala umoya oyingcwele ekhona kodwa inkinge kukuyiqala into engekho umoya oyingcwele yenye ingaphinde lelizwi lafika kakhona lathi sikonyule lathetha ke ngoku into eyahlukileyo ke ngoku kunalena ke ngoku into belinixelele yona izolo ya ezi zinto ke andithandi ukuzithetha nje naphi Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Angibingelele umoya ongcwele ekhona phakathi kwethu. Siyabonga kakhulu kungumusa kunguthando lwakhe. Silokho sihlangana nje kanje sikhuluma indaba ezimnandi. Ngibingelela abangcwele kwindawo zonke la kufinyelela khona le message yeKota 2 Media. Mangabe qala ukuhlangana nale channel hlala ungasayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi. Indaba nje ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu akukho kunye. Siyabonga kakhulu ngokuthi niya subscribe, siyanibonga ngama comments enu amahle. Siyabonga futhi ngokulike channel members, siyanibonga enikwenzayo. Inkosi ngelinye lamalanga niwabona amafruits akhona nabadebe eqhamuke emaceleni nonke nivela nje nithi lo msebenzi mawuqhubeke. Siyanibonga kakhulu, inkosi nje inigcine inibusise. Namhlanje ke angedwa nginobaba futhi la ngiyambonga nje ubaba osezulwini ngokungilethela uTata uMvana. Yebo ubaba lo kudala nje silokhu sikhuluma naye over the phone ngingakaze ngimbone ngizaqala ukumbona ngoba esefikile la bengenayo ngisho nepicture yakhe ngoba akusiba abantu abafaka ama picture lapha ko WhatsApp kanjalo but ngiyabonga nani senimbonile kuma video previous nje la sethe ukuvela sisaqhubeka ke ne message ayiphathisiwe but ake siqale ngokumamukela sikubingelele baba uMvana. Amen brother egameni elihle lenkosi uJesu. Yebo. Nami ndiyabulisa kubo bonke abalaleli baleli gumbi leKota 2 Media. Yes. Nami kuluvuyo ndiyazibongela ndibonga ke nenkosi amathuba ethe yawavula. Ndibulela nawe uThixo indlela athe ubakusebenzisa ngayo ukuze sikwazi ukuhlangana singabantu bendawo ngendawo singazani kodwa sidibane apha kwiKota 2 Media ngendaba ezimnandi zenkosi uJesu. Amen. Siyabonga. Amen. Siyabonga Tata uMvana. Ngizoyiyekela kuwena siqhubeke la esigcine khona futhi. Amen. Sigcine ke ndichaza ukuthi ndafika embekweni ne. Yebo. Ya ndifika embekweni ngalendlela ke ndiye ngayo. Kodwa ndinendawo nje ndithanda ukuthi amazwi endithanda ke siwafunde kuqala before ndayenze ubufakazi. Kunamazwi endithanda siwafunde nje izindawo zintathu Exodus 28 uverse 3. Kukhona into nje apha endithanda ukuthi singayiqwalasela ngoba siphethe indaba engomoya ongcwele. Yebo. Ya nami ndilapha nje ndizofakaza ngomoya oyingcwele ukuthi siyamdinga umoya oyingcwele. Ya eyona nto eye yanixhela umxhelo ile message oyilandukayo oyiphetheyo othetha ngayo ukuthi umoya oyingcwele siyamdinga. Ya ndisatsho nje ukuthi nakimi yayibekekile le message kwakudala. Ndizama ke ukuthetha ngayo. Ngoku ke ndiyahleka kulonyaka ne. Yebo. Ndisaqala nje unyaka. Ndaqalela ukuthi ayikho into endizothetha ngayo ngoku. Ndizoshumayela ngomoya oyingcwele qha. Lethi enye into. Yebo. Ngoku mandithi ndidibana nawe ngoku nawe uphethe le ndaba kamoya oyingcwele nawe uyaqhubekeka. Ndabona ukuthi hayi lento lena ikhona into eyidibanisayo. Yebo. Ndeza ke apha ndivuya ba ndiyacinga uba ngabe bengeyongo le ndaba hayi beningazuza apha. Ndingumuntu onamahloni kakhulu. Yebo. Ndingumuntu onamahloni kodwa ke lena indaba yona hayi ndiyazilahlela kuyo. Hayi bakithi. Nakuthethwa ngomoya ongcwele. Asifundele ke brother u28 verse 3. Hayi
Exodus sizoqhubeka nobufakazi. Yebo. Ethi ngifunde. Ithi, so you shall speak to all who are gifted artisans, whom I have filled with the spirit of wisdom, that they may make Aaron's garments to consecrate him. Amen. That he may minister to me as priest. Beke. Ithi ke apha ke uverse 3. Uze uthethe wena kubo bonke abanhliziyo zilumkileyo. Abanhliziyo zilumkileyo endibazalise ngomoya wobulumko. Bazenze izambatho zika Aaron zokumngcwalisa. Abe ngumbingeleli kum. Apha kule ndawo ndifuna siqaphele into kokubana uThixo unento ayithembileyo. Ukuthi uma eyibekile ebantwini bakhe. Umsebenzi uThixo awufunayo uza kwenzeka ngempumelelo. Nangendlela uThixo afuna ngayo. Siphinde kakhona sibuke apha Exodus kakhona u31 sithathe uverse 1. 31 sithathe uverse 1 up. It like me. Then the Lord spoke to Moses saying, See, sengifunda uverse 2 ke manje. Angithi Exodus 31 verse 1. Asiqale phaya verse 1. Then the Lord spoke to Moses saying, bese ithi verse 2. See, I have called by name Bezalel the son of Uri, the son of Hu, of the tribe of Judah. 3. And I have filled him with the Spirit of God in wisdom, in understanding, in knowledge, and in all manner of workmanship. 4. To design artistic works, to work in gold, in silver, in bronze. 5. In cutting jewels for setting, in carving wood, and to work in all manner of workmanship. 6. And I, indeed I, have appointed with him Aholiab the son of Ahisamach, of the tribe of Dan. And I have put wisdom in the hearts of all the gifted artisans, that they may make all that I have commanded you. Thank you. Okay. Amen. Enkosi. Amen. Yabona apha sibona kakhona apha uThixo ngomlomo wakhe uthetha noMoses. Uthi apha kwesiXhosa wathetha uYehova kuMoses esithi khangela ndibize ngegama uBetsaleli unyana kaUri unyana kaHuri wesizwe sakwaYuda, ndamzalisa ngomoya kaThixo. Ndamzalisa ngomoya kaThixo. uThixo akathembanga ndoda, akathembanga nenkazana uThixo. Kodwa uthembe inkazana enomoya kaThixo. Uthembe indoda enomoya kaThixo. Umoya kaThixo uzenza izinto ngokwendlela uThixo afuna ngayo. Right. Ithi ke ngoku ndimnike ndamzalisa ngomoya kaThixo, ngobulumko nangokuqonda nangokwazi nangobungcibi bamashishini onke. Zonke izinto ziphi zikumoya kaThixo, ukuba athelekelele ayile asebenze ngegolide nangesilivere nangobhedu nangokukrola amatye awafake nangokukrola imithi, asebenze amashishini onke. Yabona mna ndimkhuphe kunye no Aholiyabi noka-Asamaki wesizwe sakwaDani nasezinhliziyweni zabo bonke abalumkileyo enhliziyweni ndibeke yena ngokwakhe. Ubeke
ubulumko hayi bona abanabo bona ubulumko noba ngaba mhlawumbe okanye banabo ubulumko kodwa abanobulumko belizwe abanabo ubulumko bukaThixo ngamanye amagama umsebenzi kaThixo awenziwa ngobulumko bethu kodwa wenziwa ngobulumko bukaThixo njalo apha enye indawo endithandayo apho thina sifailisha khona i-combination yokwenza umsebenzi kaThixo uyabona kule ndawo uthi uThixo apha ndinyule le ndoda ndabeka umoya kuyo kodwa ndinabantu kakhona endibasondeze kuyo ezosebenza nabo ukuze bawenze lo msebenzi apho iphosakala khona kukuthi ungafumani abantu abanikwe nguThixo bokwenza lo msebenzi uThixo awufunayo kulapho ke ngokusiye sifailishe khona omnye seke biziwe nguThixo kakuhle eyinikiwe kakuhle ilantuka imap yokwenza umsebenzi kaThixo ayinikwe nguThixo kodwa adinga abantu bokuthini bokuwenza umsebenzi kaThixo ngoba noba ngaba kuza kokhiwa indlu unikwa iplan yayo uba nayo iplan ke ngoku yokwenza lendlu uyijonge kodwa kufuneke abantu abazindidi ngendidi abazayiqala phansi ifoundation banyuke nodonga kodwa babodwa bazoplastera babodwa bazotyubhisha babodwa bazawufaka umbane awuzuzenza wedwa zonke izinto apho yonakele khona inakele kuthini noba ngabe umuntu eyinikiwe iplan afuna ukwenza wonke umsebenzi yedwa asiyeke kwilantuka yokugqibela iNumeri 11 verse 17 iNumeri 11 verse 17 sibona indlela uThixo aplana ngayo umsebenzi wakhe ngoba uThixo uyawuplana umsebenzi wakhe kodwa ke ngoku into eyenzekayo uSathana uyazibhidanisa izinto zingahambi ngokwendlela uThixo afuna ngayo zihambe ngenye indlela wabe usifundela ke brother uyifumene iNumeri 11 verse 17 athi ngifunde Then I will come down and talk with you there. I will take off the spirit that is upon you and will put the same upon them. And they shall bear the burden of the people with you, that you may not bear it yourself alone. Eke sifunda ke ulantuka u25 25 kwalapho 25 kwalapho Ithi verse 25 Then the Lord came down in the cloud and spoke to him and took off the spirit that was upon him and placed the same upon the 70 elders. And it happened when the spirit rested upon them that they prophesied, although they never did so again. Amen. Apha kule ndawo siphinda kakhona sibona omnye umsebenzi kaJehova awenzayo apha uthetha noMoses apha kule ndawo uthi Moses sondeza amadoda entendeni then mna ke ngoku ke ndiyakuhla ndize kuwe kunendawo ke endihlekisayo uMoses akhange ivele kakhulu kuye indaba kaMoya Oyingcwele kodwa apha kule ndawo sibona ubuninzi bukaMoya Oyingcwele obabu kuMoses one person umuntu oyi-1 and uThixo akasokoli akathi ngizawuthatha omnye umoya ndibeke apha kodwa uthi ngizawuthatha apha kuwe Moses ndibeke kulamadoda ukuze awenze kunye nawe umsebenzi kodwa kuyo yonke lento abantu abazosebenza nawe mababe banomoya ongcwele mabingabantu abangazuba naye umoya ongcwele nanso uThixo eyona nto ayilangazelelayo ezimpilweni zethu
Dinayi indaba ethi babushabangu namhlanje. Uba ngaba singakwazi uhlanganisa amadoda ententeni. Sithi inkosi njengoko wenzayo kuMoses. Wathatha umoya ongcwele kuMoses wabeka phezulu kwamadoda namhlanje ungakwazi ukuyenza lonto ngaphezulu kokuba sihambe siqhubekeke nebandla lingenayo umoya ongcwele. Ndinayo indaba ethi uba ngaba ilizwi singazama ukulipractice andika futhi sisipractice simkhola uThixo sithi inkosi izinto wawuzenzile namhlanje usenako ukuzenza ngoba wawusenza izinto zenhliziyo yakho wawusenza into ezikholisa wena wawusenza izinto ezikuvuyisayo uThixo akayenza into engazumjabulisa lutho. Emveni koko uthi uThixo lithi izwi lenkosi uThixo wathatha kuMoses wabeka awugqiba ubeka kwakho into eqalayo ngoba akufika umoya ongcwele izaba khona into ezawuqala asoze ingabikho into ezawuqala soze ingabikho into ezawuqala umoya ongcwele ekhona kodwa inkinge kukuyiqala into engekho umoya ongcwele yenye ingxaki esinayo leyo ngoba abantu bayakwazi uyiqala into kanti umoya ongcwele akekho into esiyenzayo simele siyenze kunye naye yiyo lento wena uthe xa uthethayo wathi hlalana eJerusalem nilinda amandla kuqala naye ethe wafika umoya ongcwele nakuqala ke ngokuba ngaba ntoni ngamangqina eJerusalem nakulo lonke ilizwe ngoba umoya ongcwele naye engekho akukho nto ninoyenza uba ngaba nje ingqondweni zethu singanawo umqondo wokuthi noba ndiyazazi ukuthi ndilumke kangakanani ndiqhelile ukuzenza izinto kodwa uziyazi ukuthi ekaThixo yona into andinakuyenza engekho umoya ongcwele amen apha kule ndawo 70 yamadoda 70 ondela njengomoya ongcwele osuke kuMoses uMoses washiyeka still nomoya ongcwele haleluya amen amandla lendaba ayike asibuyele ke kubufakazi ya bendithi ke ndafika ke embekweni ndafikela ke kulonhlungu ke ndamane ndithandaza ke ndizila ukutya ndithandaza kungekho mnandi kungekho mnandi ndizibuza imibuzo emininzi ndizibuza iquestion ezininzi ezingenampendulo lakhona ke elilanga apho ndithatha khona isigqibo soba ndiyahamba ngoku ndibuyela back eCape Town ndaqalela ke ubawo kulaa ndawo yam ndandithetha nayo kuye ndathi inkosi ndiyahamba ngoku ndiphinda back eCape Town ndaba ndandigqibe 2 weeks azange ndigqibe lena iveki yesithathu ngokweplan yam so ke ngokwangolosithathu ngaleli langa ndathi nandilele ngale mini nangalo mini ndandilila inyembezi ngalo mini ndathi ndilele njalo ndingalelanga buthongo kodwa nje ndilele ngoba ndisezingubeni ndava ilizwe lithethayo nam lithetha ngokwentetho evakalayo yesiXhosa eli lizwi lathetha landiyalela maligqiba eli lizwi uthetha ndothuka azange lithethe amazwi amaninzi ladlulisa nje umyalezo oba wena sikonyule uba wenza umsebenzi othile amen emveni koko ndothuka xa ndisothuka ingqondo yami yandixelela uba hayi man kukho ilizwi egqiba uthetha elithi nandizimamela umzimba lo wam uyindlela engakwazi ukuyichaza kodwa ayingomzimba wami endiqhelileyo wesiqhelo ingathi nje kunento ibindichoka umzimba wami nje unefeeling engayaziyo xa ndizimamela ndimanzi uqala apha enhloko uyophuma ezinyaweni
ubumanzi endinabo ndandisemtshamo singela xesha. Yes. Yayingekho into yobuza ulala ngepijama. Yebo. Ubulala nje ngesikhendi. Ndathi xa ndibeka isandla apha emzimbeni wami ubheke ezantsi ezinyaweni yangathi ndigalelwe ngo-oil. Because yayityibilika. Wow. Imtyibilizi lento. Hayi ke ndazogquma ndalala. Kwasakusasa ndavuka ndaya kulaa ndawo yam ndithandaza kuyo ndahlala endingafuthi ndayilibala lento yenzekileyo. Azange ndifake engqondweni. Kwakhona ngolwesine kwakhona ndilele kakhona laphinde lafika kakhona elilizwi. Lathi ufanele ume wenza into ethile lichaza lento ebeliniqelele yona ngezolo. Ya phinde kakhona ndothuke xa ndisothuka kakhona ndimanzi njengayizolo umzimba wami ukulamo ndingayaziyo. Ndiqale ke ngengqondo yami ifune uba lento ithathele ingqalelo ba kwenzeka ntoni. Aphinda kakhona ngolosihlanu uba ndizawusakusasa ndivuka ndibuya ke ngoku. Laphinde lilizwi lafika kakhona lathi sikonyule lathetha ke ngoku into eyahlukileyo ke ngoku kunalena ke ngoku into beliniqelele yona izolo. Ezi zinto ke andithandi ukuzithetha nje naphi. Ndiyazigodla zingezam. Ndiyakhumbula ukuthi nasekufikeni kwam enkonzweni andizange ndixelele mntu. Ngoba zingezam. Ngoba ngenye ixesha uyayithetha into abantu mabekubuka babona ukuthi wena babona ukuthi hayi wena nethi wena ngesinye isikhathi ezo ntetho zizofika kuwe zifike kafuthi zikulimaze. Ngoba ndiyakhumbula yazi ebandleni lam kwakunentetho ezininzi ezazithethwa ndimane ndisiva ngodado bawo bathi hayi wena uzenza lezo ntetho ezikanjalo uzenza ndaqonda ukuthi ezi zinto ezi mandizigodle ndizigodlele mna zawundenzela ubutha zawundenzela intshaba. So ke ndavuka ke ndabuyela back eCape Town ndaya ke enkonzweni ndafike ndakhonza. Wabuya ke naye utata kulaa ndawo ebeye kuyo. Utata mosebehambile naye eyoshumayela. Utata mayebuya wabuya wathatha umzalwane owayengumdikoni wamthatha wamthambisa wamenza umfundisi wamthumela kulaa ndawo ebeyoshumayela kuyo uba makayokwenza laa msebenzi. Kukhona ke enye into endihlekisayo kwixesha elikhoyo babushabangu ndiphume nje kancinci kobu bufakazi. Kukhona into endihlekisayo umuntu abe ngumdikoni athanjiswe athenjiselwe ubudikoni aphinda athanjiswe athanjiselwe ubufundisi aphinda athanjiswe athanjiselwe ubuvangeli. Uyawudibana naye sekephinde wathanjiswa sekusithiwa uyinto ethile abone ukuthi nalena lokho ingathi idelelekile. Balokho nje bekhuphuka ngestandard. Kuloko kukhutshukwa uthi sowuthe ngumpostile ubone ukuthi ayanelanga mandibe ngumpostile mprofeti mazibe khona zonke ezi zinto. Ndiye ndiyihleke ke le nto leyo ngoba ngokukaThixo intambiso iyi-1. Intambiso iyi-1 ifika kayi-1. uThixo ubukuthambisele lonto ukuthambisele lonto qha. Akazomane kutshintsha amane kutshintsha into yethu ke leyo into yabantu. Right ke ndibuye ke apho ke
utata ke wathumela ke lo mfundisi ke Yes. phayana ke ngabe namsebenzi ndihlale ke mina ke apha ebandleni ndiyakhonza phayana ke enkonzweni ke sasinenkonzo yePentecost emva kwePasika. Yes. Yeah. Andiyazi anisakhumbula uba ibalwa kanjani. Yes. How many days kufike elasuku lePentecost. Yeah. Okay. Then ke ngokuphayana ke sasinalo nkonzo. Yeah, ngoku ke yenziwe ke lenkonzo ke yePentecost. Yebo. Ndikhumbula ngalomini ndandigqiba ufakaza. Yes. Ndigqiba unqina ndawuhlala phansi. Oh. Ndithe xa ndihlala phansi ndava umoya ongcwele ukhuphuka ngaphakathi. Yes. Ndava umoya ongcwele ukhuphuka ngaphakathi. Wayenza lento uyenzayo kodwa wawuphuma ngomlomo. Kokwenzakalani? Wasithi tha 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 tha. Oh. But ngokundiyenza ngokwami ngoku. Oh. Ngoku yayizenzekela. Oh yebo. Yeah, yayinguye wayephusha. Yes. Sithi tha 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 tha. Yenzeka lento. Kwenzekeni kwayo lento ndayimamele yenzeka yayikhuphuka ngokhuphuka. Kuthe kusenjalo ndisahleli inkonzo iyaqhubekeka ke. Yebo. Ya utata uyayiqhubha inkonzo. Ndafumanisa ukuthi apha kule ndawo ikhona into endiyivayo. But andinayichaza uba intoni. Oh. Ya kodwa ikhona into endiyivayo. Kodwa andikwazi uyichaza uba intoni. Yes, yes. Kodwa ikhona imvakalelo ekhoyo apha ebe ingekho. Yebo. Lemvakalelo yehla yazoba lapha phezulu kwamashiya. Ndayiva ngokule ndawo ayifani nalingezantsi. Oh. So yehla yazoba lapha. Hayibo. Ndayiva uba ngokule ndawo ihambe kuyo lento ayifani nalingekabi sezantsi. Yakhuphuka yehla tata lento yehla. Ithe xa ilapha esinqeni. Yebo. Isinqe ke nina okhalweni sihle ukhalo. Ukhalo esithi thina sisinqe. Yeke lithilala ukhalo. Wona nanithi isesinqeni. Yeah, ndiyakhumbula khona omnye umhlobo wami endla koncokola naye kapha eDurban. Ngokuyabuza ke ebili yini isinqe? Ndithi mina le ndawo inebhandi uthi lukhalo. Isinqe kuli yenye indawo. Yebo. Yeah. Xa ifika apha ekhalweni. Yes. Lo mzimba ungasenhla wonke. Awungakwazi umuva. Yo. Wangakwazi umuva kodwa umlomo wona ngoku sowuya uvuleka. Lathatha ngoku seke siza ngamandla ngoku. Seke siza ngamandla lanto seyiphusha ngamandla ngaphakathi. Yes. Ingalo lena yam ndandingenakwazi ukuyiphakamisa. Yo. Ndandingenakwazi ukuyithini. Ndandiligodo nje lifrizileyo. Oh yes. Ndikhamisile ke ndihla nemifinyela yonke lonto andikwazi nokunqanda ngechefu. Yo. Ngoba ndilento endiyiyo. Yebo. Yehla tata lento yehla yofika ezinyaweni. Ithe dayifika ezinyaweni andakwazi ukwenza kwanto. Kwanto ke ngoku ndiligodo nje. Impela. Tata umoya ongcwele tata ndithe ndikulomeko ndiyiyo intambo le yam wayijika. Wayijika intambo yam umoya ongcwele. Ndikulomeko. Yebo. Wayijika intambo yam. Wayijongisa phezulu. Yes. Njembe nje ndandihleli ndenjenje esitulweni. Ndandihleli ndenjenje esitulweni. Yebo. Ngcono umphendule. Oh. Njembe nje ndandihleli ndenjenje esitulweni. Izandla zami zazenjenje. Yebo. Intamo le yam yaziphendukela ngokwayo. Yazijikela intamo yam yajonga phezulu. Ithe intamo yam yabe ijonge phezulu umlomo wami wathi Yebo. Wayenza lonto umlomo wami, wayenza lonto isidala.
Amen. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Wayenza lonto umlomo wami. Yebo. Kwala sekudala. Maybe kanye about i-hour wayigqiba i-hour. Hour yonke ndiphansi kwalonto. Ethubeni. Yeah. Ayusihla. Ndaba right. Yebo. Aba right emveni koko. Oh. Aphuma ke. Yebo. Inkonzo ndagoduka. Thekusenjalo kwakulonyaka emveni kanye kwalola nto kwakolonkonzo yePentecost. Yebo. Ya ibandla lam lachithakala. Awu. Laqhekeka. Awu. Laqhekeka ibandla lam liqhekeka ngesizathu soba utata wawa. Ukuwa kanjani? Wabanjwa nentombazana. Oh. Wabanjwa nentombazana. Ya so ke ngoku kwabe kukuphela kwebandla ngolohlobo. Oh. Azange kube khonto inhle emveni koko. Ya ibandla lathi sake ngoku ibandla lazibhisi. Oh. Yebo. Ya so ke ngoku yonke lento yenzeka mna ndikule meko. Yebo. Ndikule meko. Ya kodwa uThixo wamsebenzisa utata empilweni yami. Yes. Ya wamsebenzisa kakhulu utata noba yena engazange ndamkele. Ya zange ndamkele yena kodwa uThixo wamsebenzisa. Yebo. Ya so emveni koko kwanzima empilweni yami. Kwanzima ebomini bam ngoba ngoku anisayifumani inkonzo ngalandlela bendiyifumana ngayo. Oh yes. Noba ngaba ngokume umuntu ngaphambili. Andiyazi ngeyibeka kanjani. Uyaqonda? Yebo. Ya noba kumbe umuntu ngaphambili ngoku akusenzeki into empilweni yami. Yes. Ya andike ngelaxesha kwakusiliwa, yabona kwakusiliwa. Noma umuntu umile uye kuyaliwa. Ya ayike ngabi namsebenzi ke lonto. Yebo. Into yandikhuphayo ke ebandleni ugqibela kwami ukuye ebandleni. Andiyazi kwenzeka ntoni empilweni nami kodwa ndandigcwele ngamandla kaMoya Oyingcwele. Yes. Ndazibona ndiphakama. Andandaba yixesha lobufakazi na. Ya but ndazibona ndiphakama ndisiya ngaphambili. Yebo. Phayana ndathetha lento kufuneka ndiyithethile. Azange ndenze bufakazi. Oh. Kodwa ndathetha lento kufuneka ndiyithethile. Yebo. Ukuthi ibandla benimele baliyathandaza kule meko.
uyaqonda ya lingenzi lento liyenzayo kodwa bemele baliyathandaza uyaqonda ngoba kaloku ngoku utata naye wenzakele yabona ulimele bekumele ibandla liyathandaza ngaye so ngoku abantu ngoku bazibonela amathuba uyaqonda bazibonela amathuba wabo ndayithetha lento ndisemoyeni nam ndayithetha lonto ndiyithethayo ndathi uba ndiyohlala phansi waphakama umfundisi owayekhona ya omnye ngulona ndithi wathanjiswa wasiwa phaya kulaa ndawo utata wayeye kuyo ya uphakamya ngomnye wabo wathetha amazwi ayengqale kum ya wakabakhona amazwi athi likhuphele phandle ikhobokazana nonyana walo iyaqonda likhuphele phandle ikhobokazana nonyana walo kwesibini wathi igwele elincinane libilisa inhlama eningi uyawabona lo mazwi yebo ngesizulu ngathi izambane elibolile libolisa amanye amazambane hayi ndiyayiqonda nje lena iza kum lena inkulumo hayi ke bonke ke bagalela kwagalela so kwabe kukuphuma kwam ke ebandleni ndemka ke ndawuhlala phansi ukubuya kwam inhliziyo yam yathi mandibuyele eAssemblies of God ndabuyela eAssemblies of God ndafika eAssemblies of God ndathi sendipha yathi inhliziyo yam apha eAssemblies of God uzawusokola ngoba ngoku ufika unjena and iAssemblies of God inezisebenzi ezininzi zayo ayidingi izisebenzi and wena funeka usebenzile so ke ngoku lento uza kwakhe eAssemblies of God ayizukuncedisa so ndaphuma nyane eAssemblies of God ndawuhlala endlini andifika ndihlala endlini ndambuza ubawo ndathi Nkosi ndibonise ibandla ingqondo yami yayisebandleni ndandingenayo into endiyaziyo ngaphandle kwebandla ndathi Nkosi ndibonise ibandla endinoya kulo ndiyokwenza kulo lo msebenzi kodwa elibandla ndizoya kulo mandifike ndisaziwa mandithi nxa ndifikayo ndifike ndisaziwa ndifike ndinendawo yam ndingasokoli ndathandaza brother isuku lokuqala ndazile ukutya ndabuza uThixo lo mbuzo uThixo wandinika umbono wandinika umbono uThixo ndisemakhaya eEastern Cape liphezulu kwentaba wandijongisa iilali zase-Eastern Cape and enye yezolali yayiyilali endandisuka kuyo endikhulele kuyo apho ndandikhulele khona yaphinda khona kusuku elandelayo kwaphinda kwakhona kweza lo mbono ngale ndlela amalanga ade amathathu so ke ngoku kuleli langa lesithathu ndaqonda into yobana uThixo undithumela emakhaya akandithumeli ebandleni so apha ndithumela khona undithumela ndiyosebenza emakhaya ngelo xesha sasigqibele kudala emakhaya semka samuva nomama ulapha eCape Town and enhliziyweni yami ndazixolela uba anazi bendiphinde ndiye ezilalini ngokwendlela esakhula ngayo nzima sisokola and ke ngokwezilalini ekhayeni akusekho mntu nezindlu zodaka seziwile kodwa kwanyenzeleka into kokubana kufuneka ndiyile andayo enye indlela ndakhumbula ukuthi lonto yenzeke ngo1995 ukwenzeka kwayo 1995 yenzeka lento andiphangeli andinamali ndiyahlupheka siyahlupheka nje andiyazi nangokuba sasiphila kanjani ndike ngicabanga ukuthi sasiphila kanjani ndandisenza ikhabhadi
Oh. Dandisenza amakhabhathi ndithengisa amakhabhathi. Oh, Ya kungene ke bobugcabalalana ke sithenge ke ukutya. Right ke. Ngoku ke ndinalento ba efuneka ndibheke Eastern Cape ndiyoshumayela. Ndiyayamkela lento ne. Yes. Ya kodwa ke ngoku ekuyamkeleni kwam indlela yoyaphayana andinamali enough. Yeah. Kodwa kwenzeka tata ngo96 kwenzeka ngo96 no ngo97 kwenzeke ngo97 ne. Yep. Ndakwazi ukuya Eastern Cape. Oh. Yabona ke mna ke ne xa into kum isiza ingumbono ne. Yep. Naxa isiza iliphupha. Xa ingumbono kum ndiye ndifikelwe ngumoya. Yes. Kufika la moya kum xa ingumbono. Then ke ngoku ivele lonto. Oh. Endilala la moya uyandidla. Yebo. Uyandidla. Sendivukile iyashiyeka la. Andiyazi ngayibeka kanjani. Kodwa lamvakalelo. Yebo. Yoba bendikwisimo esithile. Yebo. Ndibona into ethile. Yebo. Ya so ke mna ke umbono kum xa ndithi into ndaba nombono sube kwenzeke kanjalo. Oh. Ya nayiliphupha iba liphupha nje. Yes. Angabikho la moya ongcwele. Oh. Okay. Ya so ke mna ndithatha ngolo hlobo. Kum ke phofu. Yebo. Ya nethi kwabanye abantu. Yebo. Abanye abantu bakwazi ubona behleli nje. Yes. Ungafikanga moya. Yebo. Right ke kwenzeka ke ngo1997 ndehla ke ndabheka ekhayeni ndilandela lombono. Oh. Yabona ngokwesibini ndikhushwa ngumoya ongcwele. Yes. Andikhutshwa libandla. Yebo. Ndikhushwa ngumoya ongcwele. Yes. Ngexesha ndandibheke embekweni yayi direction kamoya ongcwele. Yes. Kodwa azange belilize. uThixo yayikhona injongo endiwayifezekisa. Yes. Ngoku kakhona ngoku umoya ongcwele unikhuphela ezilalini. Yes. Into endihlekisayo ke ngexesha ke umoya ongcwele enikhuphela ezilalini bendike ndanomthandazo endiwenzayo ne. Oh. Ndithandazela inkosikazi. Okay, ubaba usafuna unkosikazi. Safuna unkosikazi ngesasikhathi. Yes. And ndifuna unkosikazi njena aniphangeli. Yaqonda anamali. Ngoku ke ndiyazibuza ba ndithandazela unkosikazi kodwa anamali. Yo. And ke ngoku engqondweni yami ndinalanto mna ba xa uyoshumayela kufuneka ube no ube nonkosikazi. Ube nonkosikazi. Oh yes. Ya ngoku mna andinayo ushumayela unkosikazi engekho. Ngiyakuzwa. Ndisajikana nalento ndizawuthini ke ngizawufuna umsebenzi ndibe nemali ndithatha inkosikazi ndihambe. Ya. Kodwa kwafika into ethi kum endibuzayo ukuthi what if unkosikazi wakho ukule ndawo uThixo athi yakuyo. Oh. Ngiyakuzwa. Yep. Wena ubhizi uhleli apha wena uyathandaza wenza imizamo yakho uba mawufumane unkosikazi. Yebo. Kusengenzeka unkosikazi wakho ungaphambili. Ngoba kunjalo. Ya. Yafika nyani le ncingane ndayiva le ncingane. Ndaqonda ukuthi hayi man mandihambe. Nyani kusengenzeka unkosikazi ungaphambili. Yes. Then i question ke ngoku na umfumana uzamlobola ngantoni? Ngoba nakho uphangeli. Ngoba nakho uphangeli. Yebo. Ya hayi kodwa ndahamba babusha bangu. Ngelakhi ndandino brother wami owayesebenza eLijoni. Oh. Uqala kwami unxiba isuti ndayithengelwa ngubrother wami. Oh yes. Ya. Wanithengela isuti yakwaMakhams. Wow. Nangoku mna ngayithenga isuti yakwaMakhams. Ngendaba yeprice. Ngendaba yeprice. Haya andiboni kafuthi bandawuze ndikwazi uba ndiyithenge. Ya, ubrother wami uthengela isuti yakwaMakhams. Ndehla ke at least noko ndinesudu. Ya. Yep. Ndahamba ndabheka ekhayeni. Yep.
andifike ekhayeni akuzange kube lula ndifika kwindawo endikhulele kuyo Yes. and abantu balapha bayandazi and nam ndiyabazi kafuthi Yes. and ndifika ngose ndithetha ngoYesu ndihamba ngezantya ndithetha ngoYesu osindisayo and ke most yabo ngabantu abadala Yep. Hey. andithethi kwintanga zam ndithetha kubantu abadala Yes. ngoba phakathi enyakeni mos emakhaya ngabantu abadala ontangandini basemisebenzini Yep. ya ngoku abantu abadala banjonga bathi hayi man wena ukhule lapha phambi kwethu utata akhe bekhonze wisile ya ngoku uzofika uzosixolela ngoYesu nguYesu otheni lo ezinkonzo zingomavuka engcini Yebo. ezinkonzo zingomavuka engcini ezinkonzo zenu abanye ke banembali abanayo Yes. ngendaba yensindiso ngendaba kaYesu uthi usathi nje bakuthi wu Yebo kwakunzima. bakubethe uphela amandla ucinge kusengumntwana ke awazi namavesi awazi kwanto qha nje kukhona lento ithi thetha Yebo. ya ngexesha udane ke nako ke sowudanile ke ungayazi noma mawuthini ke uyohlala phansi ya kodwa ke ndathetha Yes. umnye utata Shem owandibukayo Yebo. ya utata wayesemdala ndabona ukuthi uyayibuka lento ndiyenzayo Oh. ya ngokuyabuza ke ngokunyana ungumfundisi becaweni yakho ndithi mina hayi ndingomfundisi andifuna uba ngumfundisi andingafuni nyani ke Okay. nangoku andifuni nangoku Oh. andifuni nangoku andiyonto ngoba ngelakhe uThixo wethetha nam pha zange ndiqalele ngalantuka Oh. ya Ngumfundisi. ngoba ufundisi nobuthinti zange ndiqalele ngalonto Yes. ya ndithi ke kuye no andifuni uba ngumfundisi kodwa ke ndake ndangena ebufundisini Ukufundela. Oh, wakwathi ukuba umfundisi. ya apha endleleni ya Okay, yes. kodwa ke sawufika ke apho Oh yeah. noxa nje ndandingafuni kodwa imbeko yayiniphoqelela Oh. ya Yeah. la tata ke athi ke kum nyana uThixo ukuthume ebantwini and aba bantu uThixo ukuthume kubo bona bafuna umfundisi Oh. All right. uthi hayi nyana ndiyakuva le yakho iba wena usithi awufuna uba ngumfundisi iright kodwa abantu bona abuthunywe kubo nguThixo Yes. bona bafuna umfundisi Eish. ayikho enye into abayaziyo umuntu ophethe iBhayibheli onobaxelela engengomfundisi Yep. hey Kunjalo. yafika yavakala le ndithetha kulothatha Kakhulu futhi. yavakala lento hey sayithini ngokulento ya ucinge ke ngexesha ndiyaphaya ndiyazihambela ne Yes. ya ndizawuthini ngoku ndizawufuna umuntu andenze umfundisi okanye ndizawuthini right kwenzeke ke sisahleli kanjalo ekhayeni Yes. uThixo tata ungumangaliso ndiqhubekeke nalento yam ke yoshumayela ndabe ngena door to door ndiphoxwa ke Yep. ndifikibelele kwinto yobana hayi ndidiniwe ngoku ya ngoku ndizawubuyela back eCape Town ngoba ndidiniwe ngoku ndiyaphoxakala nalapha konto yenzekayo ndathi ndilala ndibophe impahla zam yonke into yam ndizibeke apha because ibhasi zazifika ekseni emakhaya ewe esibheke edorophini ndalala ke ndibophe impahla yami ndiyibeka apha ndisithi kusasa ndizovuka ndihambe ndalala ekseni ndaphaphama kwakho into ethi kanene uyahamba namhlanje ndathi mina ewe ndiyahamba yathi lento no ungxamele phi khawuphinde uhlale ya ngeso sikhathi ke into ebendizithengile zowuphunga zokutya nazo seziphelile ya ndiqoqoshe yonke into but ndathatha isigqibo soba ndizohamba zake ndihlale kakhona le veki angabe namsebenzi ke lento leyo uvuka kwami ndivuke ndihlambe ndibheke esitolo ndiyothenga iswekera nencinci nje nama tea bags nje banikwazi baniqhuba insuku ya ndithe xa ndibuyayo
ndabona omnye usisi indlu ya apho ndandihlala khona ekhaya ku next door ne clinic. Oh. Yeah. Lo sisi ume apha eclinic kwi fence ngapha ya. Yes. Uyandibona ndingilowa andikhwaze andibize. Yebo. Ake nami ke ndisondele ke kulosisi. Yeah. So sondeleni kwami kulosisi cinga into yobana masilantuke. Siyabonga lokho nje osasisharele khona kwamanje. Yeah. Yeah, siyabonga kakhulu nje ubufakazi obuhle lobukhulu. Amen. Yebo. Umoya ongcwele ekuthinta. Amen. Ekusebenzisa konke. Hayi cha siyabonga. Ake ngithi nje kubabukeli kubo bonke emakhaya siyabonga kakhulu. Inkosi inibusise inigcine. Nathi simele umsebenzi kahle kahle sonke bazalwane simele umsebenzi bokuthi sitshele umakhelwane utshele umngani utshele colleague emsebenzini ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Hallelujah. Utshele nje ukuthi hayibo ukhona uNkulunkulu wathumela uJesu. Amen. Yebo sonke nje sibizele leyo nkonzo leyo. Ngizothi nje kuwonke nje nami umuntu mhlawumbe ubuyihlanganela nale video nje wathi ake ngibukele nje kwenzakalani la kanti akwakamamukela uJesu Kristu mthathe abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho ngeke uzuyisole. Angeke angifuni ukukukhohlisa uzoyisola kuphela uma ungathathanga uJesu abe inkosi nomsindisi kodwa wamthatha ngeke uzuyisole. Siyabonga kakhulu mhlawumbe namazokugcina nje. Amazokugcina. Yebo. Kubantwana bakaNkuluNkulu abaleleleyo. Yebo. Umoya ingcwele siyamdinga. Yebo siyamdinga umoya ongcwele. Ikhona iplan uThixo ayenzileyo. Yes. Yeah, le plan uThixo ayenzileyo ikumoya ongcwele. Yebo. Iplan ikumoya ingcwele. Izixhobo zikumoya ingcwele. Yes. Angeke sikwazi ukuphumelelisa icebo likaThixo singahambi naye singasetyenziswa nguye umoya oyingcwele. Kunjalo. Singamlaleli, singamthobeli, singamthandi. Yes. Singamhloniphi umoya oyingcwele. Yebo. Yeah. Siyamdinga umoya oyingcwele. Singangase sonke singama ngenyawo siphakamisa izandla kwindawo esikuzo. Lowo nalowo kwikona kuyo athi siyamdinga umoya oyingcwele. Oh yebo. Amen. Amen. Sibonge kakhulu. Asiphinde ngomusa wenkosi sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen.